Ацы аз Хуссар Ирыстоны экономикӕйы фадыджы нысаниуӕгджындӕр цау уыд фыццаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форум. Уый банысан кодта республикӕйы экономикӕйы райрӕзты зынгӕ къӕпхӕн. Ацы мадзалмӕ ӕрбаиу сты алы бӕстӕтӕ ӕмӕ регионтӕй. Амалиӕгады минӕвӕрттӕ стыр цымыдисдзинад ӕвдыстой Хуссар Ирыстоны экономикон уавӕртӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕм, дунеон ӕмгуыстады фадӕттӕм. Форум бындур ӕрӕвӕрдта фарстытыл ӕруынаффӕ кӕнынӕн фӕлтӕрддзинад райсын ӕмӕ бизнесы хсӕнадтӕ, хицауад ӕмӕ инвесторты хсӕн ӕмгуыстад саразынӕн. Хуссар Ирыстоны фыццаг экономикон форуммӕ ӕрцыд бирӕ уазджытӕ. Се хсӕн уыд Уӕрӕсейы сӕудӕджерад ӕмӕ амалиӕгады ӕмцӕдисы президент Сергей Шохин. Уый банысан кодта, нӕ республикӕйӕн экономикӕ размӕ кӕнынӕн кӕй ис бирӕ фадӕттӕ. Для меня большая честь присутствовать на церемонии открытия первого международного экономического форума в Южной Осетии. Этот форум приурочен к 35-летию провозглашения Республики Южная Осетия. Но я уверен, и сегодняшняя экспозиция, предстоящие панельные, пленарные дискуссии это уже подтверждают и подтвердят в ближайшие 2-3 дня, то, что этот форум не просто некое мероприятие, приуроченное к юбилею, а это действительно серьезный шаг по возрождению экономики республики. И сейчас, безусловно, новый этап в развитии Южной Осетии – это динамичное, устойчивое развитие на основе инноваций, новых технологий. Ацы мадзалы сӕйраг нысан уыд инвесторты хуссарирыстойнаг экономикӕйы сӕйраг къабӕзтӕм, куыд туризм, хъӕууон хӕдзарад, энергетикӕ ӕмӕ инфраструктурӕмӕ бацымыдис кӕнын. Дзырд цыд перспективон проекттыл, ног инвестицион фадӕттыл, стӕй фӕсарӕйнаг инвестицитӕ ӕмӕ ӕмгуыстады фӕрцы мидӕггагон экономикон рӕзт фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕндӕгтыл. Фыццаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстон бафыста бирӕ бадзырдтӕ. Уыдон фӕахъаз уыдзысты республикӕйы экономикӕйы райрӕзты ӕмӕ йӕ ӕмцӕдисад сфидар кӕныны хъуыддагӕн. Ацы историон форум импульс радта регионы дарддӕры райрӕзтӕн, йӕ статус ын фӕбӕрзонддӕр кодта ӕхсӕнадӕмон тыгъдады ӕмӕ йӕ байгом кодта ног экономикон ӕмархайдӕн. Афтӕмӕй фыццаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форум ауадзӕн уыд Хуссар Ирыстоны экономикон фадыджы иуыл стырдӕр ӕмӕ нысаниуӕгджындӕр цау. Межправкомиссия совместно фиксировала полное выполнение дорожной карты по интеграции таможенного законодательства. Ну, иными словами, мы полностью находимся в единой системе таможенных сборов, таможенных ставок. У нас нет никаких вопросов к продукции, которая поставляется из Южной Осетии в Российскую Федерацию, Российскую Федерацию в Южную Осетию. Урегулированы вопросы все связаны там, с транзитом, с неравенством ставок и так далее. То есть, здесь мы большой путь прошли. Это не значит, что как бы, там, полностью все вопросы и там, всегда, всегда что-то может возникнуть, да? Вот, но тем не менее бизнес может спокойно, открыто торговать и торговать по общим правилам и надолго, потому что торговля это всегда основа. Вот сейчас очень важно, чтобы вот это торговое пространство единое, да, оно дальше трансформировалось уже в общее пространство инвестиционное, чтобы формировались те самые общие цепочки добавленной стоимости, но то, что мы сейчас очень много на форуме говорили. Да. Сейчас у нас в фокусе формирование программы 2630 совместной. Значит, мы там ставим несколько задач, но главное, конечно, понятно, что в основе это существенное улучшение экономических показателей. Нӕхи экономикон форумӕй дарддӕр ма Хуссар Ирыстон активон хайад иста Уӕрӕсейы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумты. Ныр цалдӕр аз фӕд-фӕдыл нӕ республикӕ ӕнтысыны йӕхи ӕвдисы хӕлцад, нозт ӕмӕ сӕ рауагъды хомагӕй ӕппӕтадӕмон равдыст Продэкспо-йы. Ацы мадзал хицӕн кӕны йӕ алыхуыз продуктты бӕркадӕй. Хуссар Ирыстоны делегаци уазджытӕн бавдыста республикӕйы брендтӕ, банысан кодтой нӕ ӕрдзы уникалон фадӕттӕ, экологион ӕгъдауӕй бӕрзонд ӕмвӕзадыл продукци уадзынӕн фадат кӕй дӕттынц. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ равдысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуссарирыстойнаг продукци хорзӕхджын ӕрцыд бӕрзонд нысӕнттӕй. Ноджыдӕр ма иу ахсджиаг цау ацӕугӕ азы Хуссар Ирыстоны хайадист Санкт-Петербурджы экономикон форумы. Нӕ бӕстӕйы делегацийы сӕргълӕууӕг хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Хуссарирыстойнаг делегаци экономикон форумы фӕлгӕтты ауагъта къорд ахсджиаг фембӕлды. Меморандумтӕ бафыст ӕрцыд Саха-Якутийы республикӕ, Волгограды область, Адыгея, Омскы область ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтимӕ. Кусӕгон фембӕлдтытӕ уыд Уӕрӕсейы сӕудӕджерад ӕмӕ амалиӕгады цӕдисы къухдариӕгадимӕ ӕмӕ бизнесы раззагдӕр разамонджытимӕ. Хуссарирыстойнаг делегацийы уӕнгтӕ потенциалон инвестортӕн ӕмӕ бизнес-партнерты бавдыстой нӕ республикӕйы экономикон потенциал, йӕ инвестицион авналӕнтӕ туризмы, хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты гӕнӕнтӕ. Мы заинтересованы, то есть не просто в подписании, а именно в реализации, реально, чтобы мы могли реализовывать наши соглашения. И думаю, что если вот проработаем все вопросы, мы найдем более такие точки соприкосновения, что можно было у нас тоже есть, открывается сейчас производство, которое мы бы хотели, конечно, предложить нашим коллегам. Ӕппӕт уыдӕттӕ ахъаз уыдзысты Хуссар Ирыстоны хъуыддагон бастдзинӕдты рӕзтӕн, дарддӕр йӕ позитивон имидж аразынӕн, стӕй йӕ ӕхсӕнадӕмон бизнес-аренӕйы парахат кӕнынӕн. Ӕппӕт ацы продукттӕ Хуссар Ирыстон равдыста Кавказы инвестицион форумы горӕт Минводыйы. Фыццаг бон нӕ республикӕйы стенд бабӕрӕг кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы президенты хӕсбарджын минӕвар Юрий Чайка, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак ӕмӕ экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач. Дыккаг бон Кавказы инвестицион форум ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустинӕн бавдыста Хуссар Ирыстоны стенды продукци. Это, наверное, назад, назад. Это применяется Национальный банк республики юбилейную монету датирует Советского Союза. Это юбилейная монета в честь 80-летия победы Великой. Хуссар Ирыстоны стенд Кавказы инвестицион форумы бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетников дӕр. Ӕмӕ стыр аргъ скодта дургуыстгӕнӕн завод Импульс-А-йы продукцийӕн. Уымӕй дарддӕр ма Кавказы инвестицион форумы фӕлгӕтты ӕмгуыстады фӕдыл бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕудӕджерад ӕмӕ инвестициты министрады хсӕн бадзырд. Кавказы инвестицион форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕхсӕнхицауадон къамисы дыууын ӕртыккӕгӕм рабадт. Йӕ архайджытӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Александр Новакы сӕргълӕудӕй уынаффӕ кодтой 2006-ӕм 2030 азтӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты паддзахадон программӕйы проектыл. Йӕ сӕйраг архайдыл, нывӕстгонд сӕйраг ӕххӕстгӕнӕн бӕрӕггӕнӕнтыл, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг финансон ӕххуысыл, афтӕ ма уынаффӕ кодтой инвестицион программӕ реализаци кӕныны ӕмгъуыдтыл ӕмӕ таможнӕйон ӕмӕ хъалонты сферӕты интеграцион процесс куыд цӕуы, ууыл. Ацӕугӕ аз нӕ республикӕмӕ экономикӕйы фадыджы рцыд бирӕ бӕрнон ӕмӕ кадджын уазджытӕ. Уыдон нымӕцы Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады делегаци, йӕ сӕргъ министр Максим Решетников. Уӕрӕсейаг делегаци бабӕрӕг кодта инвестицион программӕйы объекттӕ ӕмӕ республикӕйы къухдариӕгадимӕ ӕруынаффӕ кодтой Уӕрӕсейы Федерациимӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмгуыстадыл. Уымӕй дарддӕр ма Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты Кавказ РФ-ы минӕвӕрттӕ. Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаровы сӕргълӕудӕй кусӕгон балцы фӕлгӕтты делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой инвестпрограммӕйы объекттӕ. Фыццаг уал бабӕрӕг кодтой хъӕды куыстгӕнӕн завод Аланийы хъӕд. Ацы проект ӕппӕт хъомысӕй кусын райдыдта ацы аз ӕмӕ йын ис стыр нысаниуӕг нӕ республикӕйы экономикӕйы размӕцыды. Мы сейчас стартуем, и я надеюсь, мы будем уже предвидеть все эти ситуации, будем иметь в запасе какие-то и детали, и механизмы, и людей, наработки. Уый фӕстӕ уӕрӕсейаг делегаци бабӕрӕг кодта дургуыстгӕнӕн завод «Импульс-А». Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты программӕйы фӕлгӕты инвестицион проект. Куыстуаты генералон директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ис мрамор, диабаз, габродиабаз ӕмӕ кварцы диориты стыр фӕсауӕрцтӕ. Сергей Назаров басгӕрста компанийы авналӕнтӕ. Завод ифтонг у китайаг ӕмӕ италиаг кусӕнгӕрзтӕй, уыдон нымады стацы къабазы хуыздӕртыл. «Импульс-А» райсы заказты архитектурон элементтӕ ӕмӕ дурӕй конд дзаумӕттӕ кӕнынӕн. Заводы продукцийӕн заказтӕ цӕуы канд Уӕрӕсейы регионтӕй нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕй дӕр. Камень такой. Камень у нас гранит, диабаз. Плотность у него до 3000, 3000, как он, 1200, ну, 900 килограмм в одном кубе. Да. Плотность хорошая, долговечная. Ацы аз дарддӕр дӕр активон куыстытӕ цыдысты нӕ бӕстӕйы экономикон царды иууыл зынгӕдӕр цау Громы хъӕуы ӕртаггуырӕны геологон иртӕстытӕ ӕмӕ райрӕзтыл. Фыццаг къӕпхӕнмӕ нывӕстгонд куыстытӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты ӕмӕ рахызтысты иннӕ къӕпхӕнмӕ геофизикон куыстытӕ. Инвестортӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй егъау проекты реализаци бӕрӕг фенцондӕр кӕндзӕн бӕстӕйы цӕрджыты царды уавӕртӕ, хуыздӕрырдӕм бандавдзӕн ӕртаг ӕмӕ ӕртаджы ӕндӕр продукцийы ӕргътыл. Разрешите доложить, что на скважине номер один Громского месторождения закончились работы по капитальному ремонту скважины. Уверенность у нас такая, что уже в республике можно строить НПЗ, нефтепереработку. Уверенность есть, что здесь есть нефть, ну, как Юрий Георгиевич сказал, сколько его, это геофизики нам определят. А так что есть, это она и есть. Дарддӕр ӕнтысынӕй кусы консервуадзӕн завод дӕр, куыстуат уадзы премиум гъӕды продукттӕ, дыргътӕ ӕмӕ гагадыргъты джемтӕ, компоттӕ, халсӕртты консервтӕ, цӕхджынтӕ ӕмӕ алыхуызон соустӕ. Ног кондад республикӕйӕн фадат дӕтты канд бюджетмӕ хъалонты ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма цӕрджыты ног куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнынӕн. Ацы консервуадзӕн завод Субирӕ продукци фӕзынд Уӕрӕсейы стырдӕр базарадон фӕзуӕттӕ Валберис ӕмӕ Озоны. Ацӕугӕ стыр тыллӕг ӕркодта фӕткъуыты дыргъдон Южный сад. Сӕ къухы бафтыд 4000 тоннӕйӕ фылдӕр фӕткъуытӕ ӕртонын ӕмӕ сӕ Уӕрӕсемӕ аласын. Штембель кодтам 4500 тонн, аластам ӕй уже. Хермаджы баззади мӕнӕ пинкледиош сорт, ас сортӕй хъавӕм штембель кӕнынмӕ 200 тонн. Уыдон дӕр раласдзыстӕм. Хуссарирыстойнаг экономикӕмӕ ахадгӕ хайбавӕрд хӕссы бӕрзонд хъелаг бӕгӕныйы проект. Куыд бынӕттон, афтӕ уӕрӕсейаг базарты дӕр ныр фондз азы кусы ӕнтысджынӕй. Куыстуат мӕймӕ уадзы 300 000 бутылкӕйӕ фылдӕр. Ленингоры бӕгӕныфыцӕн заводы продукци ласт цӕуы Уӕрӕсе 35 регионӕй фылдӕрмӕ. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады приоритетон фарстытӕй сӕ иу алыхатт дӕр уыд экономикӕйы райрӕзт. Уый тыххӕй арӕзт цӕуы алыхуызон программӕтӕ. Сӕ ӕнтыстджындӕртӕй у чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзт ӕмӕ йын баххуыс кӕныны паддзахадон программӕ. Йӕ нысан у амалхъомдзинад, уыцы нымӕцы фӕсивӕдӕн дӕр ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын ӕмӕ бизнесӕн ӕххуысгӕнӕг инфраструктурӕ райрӕзын кӕнын. Программӕйы сӕйраг нысӕнттӕм ма хауынц уӕлӕмхасӕн куысты бынӕттӕ саразын, куыст дӕр ӕмӕ ӕфтиӕгты дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Бирӕтӕ ацы программӕйы фӕлгӕтты льготон кредиттӕй нысанмӕздӕхтӕй кӕй нӕ пайда кодтой, уый тыххӕй ног 2006 азӕй йӕ раттыны схемӕ ӕрцӕудзӕн ивд. Уый тыххӕй республикӕ амалиуӕггӕнджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы фехъусын кодта президент Гаглойты Алан. Более 80% забранных кредитов не реализованы по представленным бизнес-планам. Ашиаг нӕ фӕндыди, нал успевать кодта банк ӕндӕр йӕхи обязательствотӕ ис, йӕхи рисктӕ, фӕлӕ с будущего года эту схему мы меняем вместе с депутатским корпусом. Райстай кредиты шеппар майдан бакастыстӕм, если ты начинаешь использовать эти кредитные средства по согласно представленному бизнес-плану Министерства экономики, ну, государство начинает субсидировать эту процентную ставку, и процентная ставка спускается до установленного. Амалиуӕггӕнджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы ма паддзахады сӕргълӕууӕг загъта, зӕгъгӕ, паддзахад цӕттӕ у сӕ фарсмӕ балӕууынмӕ ӕмӕ республикӕйы экономикӕ размӕ чи кӕны, уыдонӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Иумӕйагӕй сисгӕ ацы аз нӕ республикӕйы экономикӕйы фадыг уыд ӕнтыстджын, уагъд цӕуынц инвестортӕ ӕрбахонынӕн ахсджиаг мадзӕлттӕ, гом кӕнынц ног куыстуӕттӕ, хуссарирыстойнаг продукци ласт цӕуы Уӕрӕсейы базармӕ ӕмӕ сындӕггай парахат цӕуы ӕввахс фӕсарӕнты дӕр. Бязырты Стелла, Шавердаты Нелли сӕрмагондӕй азы афӕлгӕстӕн.